Доброго ранку. Сьогодні четверг, 4 травня. Е, Сьогодні до нас у студію завітала Едіє Ханум Мурадасілова, учасниця Кримсько-татарського національного руху. Еміне hanım, hoş keldiñiz studiyamızda. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Çoq Biz sağ oluñız. sizni bu studiyada selâmlamaqtan çoq memnünmiz. Sağ oluñız teşrif buyurğanıñız içün. Siz de çoq sağ oluñız. Nasılsıñız? Çoq şükür, balam, kelip çıqtıq. Bizi Kadırov Sinaver ağañ, o da milliy areketçi, nede oturıp çıqqandı, işte, bayağı türmede yatqandı degen kibi, bizim dostumız, o çağırdı oğlunıñ dügünine, Setbekirnen Susaneniñ, kelip çıqtıq. Alla bahtlarını versin yaşlarnıñ. Cümlemizge, elbette ki. Men ise, Ediye hanım, Subetimizni, elbette ki, bu güzel haberler ile başlamaq ister edim, lâkin yazıq ki, bu saba Qırımdan böyle kene de bir kederli haber bizlerni uyattı ki, kene de bir vatandaşımıznıñ evinde şimdi tintüv keçirile eken. Ay, sayğılı halqım, sevgili sayğılı halqım, mına biz, bizim halq çoq şeyler kördi, keçirdi, başına çoq şey tüşkendi. Em sürgünlik kördi, em bu sovet vaqtında mahkemeler de çoq kördik, Musa Mamut öz-özüni de yaqtı. Böyle Vetana birinci gelenler ne qadar çekişti, episini biz bileyik. Amma endi Vetana geçip, ana-baba balasına qavuşıp, balalar ana-babasına qavuşıp, İç ta da bile şiye oğrarı demedik. Ölecegimiz aqlımızda, amma bu işğalci ükümet gelip bizim basar bu qadar, bu qadar tintüvler yapar, bu qadar yüreklerimiz raatsız, balalarımız cöyliy, balalarımız, oğlanlarımız ve balalarımız mahkemede boten yatıylar, iç habatsız yatıylar bizim halqnıñ oğlanları. Amma maşallası var halqımıznıñ. Anda toplaşmazaq. Duva olsun, sena olsun. Mına, bekim men öyle adamlardan qonuşıyım. Bir kim, e, çevrede, elbette de. Birisi, episi bekliy, qaçan Vetan bizim olacaq. Amin. Nasıl kediler işğalciler, öyle de kitsinler. Hansız olsun olarnıñ kitmesi, em tez vaqıtta olsun da, bizler de köreyik. Qartlar da sti körmeye. Şimdi öyle oldı, mına, Qırıma köçende ana-baba ya Özbekistanda qalğandı, balalar kep ev yaptılar, çekiştiler, ya da balalar o yanda, ana-baba bu yanda ev yaptı. Çoq şükür, episi endi halqımız bu 25 yılnıñ içinde Yorğanına köre ayağını uzatıydı. Endi evler yapıldı, işte, birinci yılları dügünler olmağandı, toylar, ondan soñ dügünler, işte, balalarnıñ çalışıp, çapıp, episi aşamayıp, içmeyip ev yapıp, balasını evlendirip, balam diye episi çapay. Amma bugünde, işte, böyle oldu. Gene de biz balalarımızdan ayırıldıq. Ana-baba qaldı Qırımda, ya da ana-baba bu yana geldi, balalar Qırımda. Ayırılıq pek yaman şey eken. Men başımdan keçti. Onıñ içün tez vaqıtte, ya Rabbim, bütün isteklerimiz yerine kelsin. İnşallah. Ve Siz çoq doğru aytasız. Eger işğalci akimiyet qırımtatarlardan o qadar çoq qorquta, demek siz qırımtatar çoq küçlü bir millettir, yani sizden qorqmaq mümkün. Mına böyle geliyler, işte, haraqlamalara o qadar qorqutıp, o maskalardan, o tüfeklerden, Allah, Allah, bir dene adama keleler. Aslında men tahmin etem, bu sürgünlikni körgen, keçken qartanalarımıznıñ, dedelerniñ evlerine, evleriniñ yanına olsun, soqağıñ yanına olsun böyle arabalar kirgen vaqıtta isler. Biz, bizde mına Midat balanıñ nesine kediler, O qadar balaban beyaz maşinalar dolu bu yeşil adamlar. İ eto, bule legkovoy maşinadan da formalardan militsalar bütün ep tarafı, bütün soqaqları qapattılar. 90 yaşında qartanamız Nadir apte, onıñ araba qapısı yoq da, o beyaz balaban maşina, o yeşil adamlardan araba qapısına kirgen, toqtağan, sabahtan, tañda o ğarip odı patlağan, ağlamadan toqtamaya olmadı, vay gene de bizi Vetandan çıqaracaqlar diye. Ya o evler o qadar qıyınçılıqtan yapıldı, aşamay içmey tula alıp, işte, tsement alıp degen kibi halqımız o qadar Vetan diye yapıştı Vetanına, episi bir türlü ükümetten birisinden bir türlü fayda olmadı. Halq episi özü Tulaya tulaya tula qoşup, evni köterip, ev yapıp, içine kirip, endi yaşaycaqta, balasını evlendirip, torunlarını evlendirip, endi yaşaycaqta qartlar, gene de başımıza böyle şiy tüşti. Ebette de pek, qartlara pek qıyın oluy. Pek de de anda toplaşsaq duvalarda ne de, episi işte başından keçirgenini, bu sürgünlik balalığı tüşey da, şimdi de körseler o yeşil adamları, o pıştavlardan, o tüfeklerden, elbette de, cenk de geliy aqıllarına, ağlamadan ğayrı çareleri yoq ğaripler. Mına tintüvlerge, apishanelerge, mahkemelerge, ne mahkemelerniñ ötkerilgen binaları yanına siz de baradırsıñız. Barayım. Buna nasıl qıymet kesesiñiz? Köresiñizmi birligimizni aslında? Bilesiz, balam, mına tintüv keçende adamlar toplaşıylar. Başqa şeerden de kelip çıqaylar. İşte, sağ olsunlar, yaşlarımız aktiv şimdi, pek aktiv, böyle ille kelip çıqaylar. Amma Halqımızda qorqu bar. Ne içün bilmem, işte, mikrorayonda amantın bir-birimize bildireyik, er vaqıt çıqanlar çıqaylar. Mahkemeye de er kün varamayıq, balam, endi biz, işte, sağlıq olmay, uzaqça oluy diyen kibik, yaz, qış diyen kibik, amma aftada bir kere Araba olsa varıyıq, biz onda oturıyıq, işte, Ahtem'i köreyik ve Mustafa Digirmenci, Ali Asanov, o balalar endi epimiz, o mahkemeniñ yanında da biz epimiz pek yaqın qardaş oldıq. Biz em milliy areketçiler, bilmeyim, işte, nasıl deyim, yaqın qardaşım. Biliysiñ, şto, oña bir şey söyleseñ, o yapacaq. Nasıl sen özüñe inanıysıñ, i arqadaşıña da öyle inanıysıñ. Onda milliy areketçiler, tap işte 30-40 yıldan belli dostlarımız geliyler. Amma Aqmeçitte yaşayan adamlar gelse, bir sate, eki sate güzel olurdı. Bu Aqmescit qırımtatar sakinlerini aytasıñız. Ebet, ebet, bizim halqı. İlle mına Özbekistanda olanda Bizler mahkemeye barıydıq, nu, men o vaqıtte yaştım, tap Kazahstandan geliylerdi, neme, mahkemeye Taşkente, Qaplanbek diyen yerden. Amma onda da er kün bir adam kelmeydi. Mına, biz şimdi deyik, vay, balam mektebe alıp keteyim, bağçaya alıp keteyim, sığırım var, bilmem bir şey. Ya o vaqıtta yoqtım, yoq şöyle şey. Mına, dört-beş qoranta, mına, ille Ya eki adam keliy, ya üç adam keliy, sığırnı men sağayım, balasını men baqayım, o, kitiyler. Ya da bir qaç künden soñ deñişiyik, öyle qatnaydıq. Onda pek çoq adamlar vardı, keliylerdi çoq yerden. Ebet, Özbekistandan er şeerden keliylerdi. Amma deyim da, Kazahstandan kelip yetişiylerdi. Uzaq degildi Qaplanbek. Öyle olsa, sizce ne deñişti? Tramvay da, tramvay da toqtatıydıq, yol da kesiydik degen kibi mahkemeniñ yanında. Şimdi ne oldı halqımıza? Gene de episi istiy, amma, ebet, naz deyim. Sistem deñişmedi de sizce? Deñiştimi sistem? Zaten menimce deñişmedi bu yapılğan aqaretler, şu Aqaretler maşna. gene şu. Tek işte, elbette de, sovet vaqtında balalarımız coyulmaydı. Amma şimdi coyuluy bizim balalarımız, olarnıñ cesetlerini tapayıq. O ana-babalara Alla sabırlar versin, ya Rabbim. Bütün coylan balalarımız inşalla sağdır. İnşalla daa biz oları körürük. Daa balaban Vetan dügünleri, toyları yaparıq. Bizim Veciye ablamız var, Kaşka Veciye apteñ. O bir dene buğa baqtı, eki yaşındaki, eki yıllıq oldı o buğa, endi baş etamayım dedi. Onı Ne, nasıl deyim, işte, soydurdı da, endi ekinci buğa baqay, qısmet olsa, bizim liderlerimiz. Qaytıp kelecek tez vaqıtte, inşalla. Ve bütün halqımız Vetana qaytacaq, yaşı qartı. Şu buğa Ası soyulıp. o buğala, o buğay oña baqay, inşalla köreyim dey, inşalla körip biz de. Ve böyle dügün, toy, Vetan toyu qazanları asılacaq ve daa çoq-çoq Qurbanlar da çalınacaq. İnşalla biz de körük deyik onı. İnşalla İnşalla öyle Bediye olacaq. seniñ buğasını beraberlikte soyıp. Cümlemiz balam. Sizler de Lüterlerimiz kelirsiz ile inşalla. beraberlikte Ya. balaban Ya. sofra başında Ne içün? aşarmız. Elbette de. Siz de epsiñiz bile ratsızsız. Ana-babalar onda. Ana-babalar sizlere ratsız. Bu, deyim de işte, asretlik pek qıyın şey eken. Mına, toylar aqqında ayttıñız, em de siziñ Özbekistanda teşkil etken bir çoq şeyleriñiz, faaliyetçi areketleriñiz. Daa neden ibaret edi mına milliy areket vaqtında ve Qırımdan tış sürgün etilgen topraqlarda nasıl etip bu vaziyetten çıqa ediñiz? Belki de maddiy ceetten nasıl yardımlarnı toplay ediñiz? Belki de olarnı bugün de ğayrıdan tiklemek mümkün? Nu, bilesiz, o vaqıtte ev-evden geziydik. Er soqağın bir soqaq başı vardı. Bililerdi, bu adam soqaqta episi onı biliydi. İ ev-evden, işte, kimiñ yüreginden qaç kümüş olsa da, verilerdi. O adam milliy arekete tüşüydi o, o para. O paraya biz Moskvaya yiberiydik vekil. Onda bir ayım, Bir buçuq ayım, işte, eki ayım, kimiñ ne qadar vaqtı var, o qadar oluydı o adam. A, ondan soñ biz, bilmeyim qaçıncı yılı, kim bunı, işte, teşkil etti, Vetan qaytarması diye er dügünde, er toyda Eki yaş oğlandan qız oynaylardı Vetan qaytarması. Şu avaya tüşen para ayrı kitiydi. Mikrofondan söyleylerdi Vetan qaytarması olacaq diye. Halq endi biliydi, ille oluyım dügün, onda Vetan qaytarması. Onda tüşen para milliy arekete kitiydi. Ne içün deseñiz, o vaqıtte de mahkemeler oluydı. O vaqıtte de oturtıylardı yaşlarımızı, oğlanlarımızı, qızlarımızı. Ve mına birinci men bilen Begavatta Lenara Mambetova oturğandı, yaş, yaş hanum, yaş balası vardı, qızçığı degen kibi. O vaqıtta işte böyle biz Dalverzin sovhozında yaşaydıq, biz yaş qızlar, oğlanlar, vay, ya o oturuy millet içün, halq içün, bizlere de bir şeyler yapmaya kerek. Nasıl eteyik, nasıl hoşlayıq diye, mına, elbette de, toplaşuvlar oluydı. Em mektep balalarından da çalışılıydı o vaqıtte. Mına, qartlar añlatıylardı. Navit ze şkolnıh pir, tak? Nu, bilesiz, ayrı toplaşıydı, böyle açıq tügül, amma ille birisiniñ evinde. Yardımcı olaraq. Ebet, işte, añlatıydıq milliy areketine, Vetanımız, Vetanımıza qaytmaya kerek, işte, bu kimler oturuy mahkemede, kimler, işte, açlıq tutanlar da vardı, kimsi bir ay açlıq elân etiydi. Men Nu, bilesiñmi? Cemilev Mustafağan on ay, işte, 303 kün tuttı degen kibi. Onı halq Gece-gündüz soraydı, biliydi, ne var, nas haber. Em bu Golos Ameriki, Svoboda, işte, o Nemetskaya volna nemetiylerdi, diñleylerdi radioları, ondan biliylerdi de, bir-birlerine hartlar toplaşanda ille milliy areket içün ne var, ne yoq, er vaqıt sualler oluydı. Men bilesiñizmi, bu Vatan qaytarması degen ğayesini begendim. Eki, buna eki dane yaş insan çıqıp, olarğa tuttırılğan paralarnı işte milliy areketke bağışlana ediler. O vaqıtte bilediñiz, milliy urba yoqtırdı bile. Nu, qaytarmadan da ep toya alamazsıñ, köy, köyde, sovhozda degen kibi. Amma yaşlar çıqaylardı. İ, amma şimdi milliy urba kiyip, Vetan qaytarması desek, o, mikrofona söylenip, em bunı Yapsaq Qırımda bayağı yardım olur bizim mına em yoq olan horantalarımıza, bu Reşat Ametovıñ horantası, daa qaç tene böyle horantalarımız var diyen kibi, balaları qaldı. Ya da mahkemede oturıylar. Ne qadar yap-yaş bizim balalarımız, qaç tene, üç tene, dört tene, beş tene balaları var. Ya o hanımlar napacaq, o balalar ne aşaycaq, kim tüşüni? Putin. Aslında bilesiñizmi, soñki vaqıtları çoq muzakere etilip başladı bu şu halq vergisi degen mesele ve söz. Ebet, ebet. Biz barıyıq, hatırlerini sorayıq. Böyle ası bizim halqta oldı-keldi, bir hasta olsa, ya da bir muhtanç adam olsa, ya da bile işte mahkemelerde halq içün, Vetan içün oturan adamlara ille varıp, napaysıñ deysiñ, nasılsıñız, ne yardım kerek, mına siz de kösteriysiz ATRde ev, eve varıp, evni tekaran böyle yardım etiyler, tamirliyler. Maşşalla bizim yaşlarımıza bu er vaqıt vardı bizim halqta, em de şimdi de oluy, endi olacaq inşalla. İnşalla olacaq. Em bizim halqımız böyle ne qadar yoq etseler, ne qadar bizleri barjaya qoyıp batırsalar, halqımız Vetan diye em areketler etti, em Allahu Taalâdan oldı, Sovet ükümeti yoq oldı kitti. O vaqıtte biz yaştıq, deylerdi, ne, ne siz geziysiz, bu ükümet, bu qadar ükümete qarşı mülkün olurmı çıqmaya? Öyle soyları da vardı adamlarıñ, ebet, episi vetanastiydi, amma tek episi çapamaylardı, diyen kibi, qorqup oturıylardı ya da raat-raat oturıylardı, amma vetan diyen soylarını, soyları, işte, mahkemeleri de oluydı, mına, em de böyle oldu. Oğlanlarımız, qızlarımız tapıldı öyle, men olarnıñ soyadlarını şimdi söyleyip oturmayım, amma tek mına Sinaver Kadırov, o yaştı, endi çalışıydı, öyle qarara keldiler, Qırımtatar fakultetine sen gir de, em milliy areketi qızlara, oğlanlara, onda oğlanlar az nemetiylerdi, a qızlar çoq oquylardı. Mına biz daa eki afta olmadı, toplaştıq, tamam bu Nizamiy institutta açlıq tutqanlardı qızlar. Mına dört qız başladı onı, o bütün gruppa qoşuldı, oğlanlar da, i başqa gruppalardan bir otuzdan ziyade oğlan, eto, yaşlar, studentler. Men o gecesi ondadım. Maña söylediler, işte, degen kibi. Çapıp vardıq, rahmetli Sabriye Seutova onda edi. Bütün qış, bütün gece onda olduq. Soñ, nasıl deyim, öyle Reşat ağañ Cemilev, rahmetli, Mustafa ağa Halilov qartlardan, bu Göcen taraftan Refat Göcen, İzedinov İzzet, Osman Mustafayev, Eminov Ruslan, daa bir-eki adamlarımız vardı, men bilgen Eñ çoq adamlar. böyle milliy Ya, areketçiler aha. şimdi. Olar keldiler, soñ geceye qayttıq biz, Reşat ağañdan, o dedi, ediye qaytayıq, işte baqayıq degen kibi. Kak raz men balaları bıraqıp ketkendim, bir yaşında daa doldurmağandı küçügim, ağalarına bıraqıp kettim, keldim. Menim arqadaşım komandirovkalara çoq geziydi Asan ağa. Kelsem, Asan ağañ komandirovkadan kelgen, a, saat on bir, sen anda geziysiñ, balalar işte evde bir özü. E, babası, dedim, bileysiñ, bile-bile şiy oluy. Onda bütün institutta açlıq tuttılar, o institutta partorgları çağırttılar, ocaları çağırttılar, rahmetli Abdullağa Baliç, Men keldim, dağan işte aqşam üstü, qızlar sabadan açlıq tutqanlar, aqşam üstü keldim, bütün episini instituttan quvalaylardı, drujinnikler, işte bütün studentler, böyle, nasıl deyim, çıqıñız, çıqıñız diye, no, onda türlü milletler oquy, Ço tı menya trogayeş, ço tı menya tolkayeş, diye, idi, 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 episi militsa işte, çoqusı družinnikler. A men girmey oldım qızlara, men olara girdim da, nu, maşalla söyledim, diz çöktim. Böyle bir iş başladıñız siz, amma soñuna çıqtıñız, inşalla, böyle. Soñ onda episini quvalaylardı, men çıqtım, ana-babalar kelip, kim kelir daa diye. Endi birinci hatta foyede Abdulla Habaliç geldi menim yanıma birinci kere, dedi, siz var da söyleñiz olara, bu işi bıraqsınlar olar, bu yahşı, güzel olmaycaq, diye. Abdullağa dedim, men şimdi olara varıp diz çöktim, dedim, böyle balaban. İş yaptıñız diye, dedim, men siziñ laflarıñızı söylemem diye, o aylanıp kitti menden. A, ne içün men Abdulla ağayı añayım, rahmetli, mına ondan soñ öyle oldı, bir, bir qaç, işte, sabasına endi gece biz onda olduq, men vardım eve, Balalar baqtım, işte, Asan ağañ soñ varamaydı nemeye, böyle yerlere, mahkemeye niye, o komandirovkada olsa, eger o körünse mahkemede, öyle olğandır, что onı gelip partorgları ya birisileri al kiti sudtan, nerada oturıy, qaçıncı sırada çıqarıylar. E, soñ para taraftan er vaqıt ştraflar neler qoyaylardı. Soñ Asan ağa meni çıqardı, uje saat bire, men rahmetli Reşat ağaya telefon açtım, Cemilev, Ediye, dedi, sen var, dedi, ayaqlarım pek ağrıy, dedi. Soñ Asan ağa meni maşinaya oturttı, endi arabalar pek az gezilerdi saat birde, i bizim nemizde köpür vardı, evin yanında, C 27-de. Köpüniñ ortasında maşina tuttı meni, i Men kiten arabayı toqtatıy, toqtatıy, a men endi, men yaştım da, men çaldım endi başım, a bile baqtım, toqtatıylar, toqtat maşinayı, bize geçecesiñ. Soñ men de o arabacıya deyim, özbek adamı, vay deyim, yaş qızlar yoqmı yoqsa, men çal apay işte diyen kibi, öyle de soñ toqtattılar, amma onda O köpür yüksekti, bir 12 metro ya ondan da yüksekti nemesi. Onda menim tek közüm ögünde qundaqtaki balam geçti, dedim, a, körecem, köremeycem, eger meni çıqarsalar, belkim atacaqlar köpürden. İşte, er vaqıt yaramay şey kele aqlıña. Nu, arabacı çıqtı, ne laf etti olardan bilmeyim, öyle de o alıp kitti meni institutnıñ yanına, bütün yarıq Söndürgenler militsioner kirip yataqhanelerde, a onda Sinaverniñ Fevziye diyen qardaşı otur edi da, men keldim, Sinavernen Reşat qalğanlardı onda nede, duraqta, kelsem anda balalar desem, oları tıqtılar avtobusa, militsiya alıp kitti oları, dedi. Fevziye, yanaşı bu qaranıq, ne maşinalar geze, ne bir şey, toqtattılar e bir şey. Girdi militsiyalar, dediler, tez, magnitofonlar, vobşe, yarğı nettiler, epsimiz yatacağız, cım-cırt olacağız. İ Fevziye açıq pencere, yazdadı o, bizi bekledi. Soñ Sabriye geldi, rametli, Göcen Refatı ketirdi, no, Sabriye çap geldi, Ediye abla, dedi, Göcen Refat gastronomnıñ yanında toqtadı, dedi, Şevket Qaybulayevniñ qardaşı ketirgendi maşinada, gelmey bunda, dedi. Öylese, dedim, Söyleñiz, varsın da yatsın sıcaq töşeginde, dedim, al kit de bıraqıñız. Nu, sabaya endi ana-babaları çağırttılar. Erte Andijan taraftan poyezd geliydi. Endi gremiye başladılar. Em anası gelse ya babası gelse, açlıq tutan qızları çağırıylar bu yana i uje yibermeyler. A onda olara o qadar qıyın vaziyete qoydılar, Ne haliye mülkün varmaya, ne su içmeye, işte degen kibi, ne bir şey. Em biz bundan bir-eki, sanki dersiñ, işte, şişeden suv yibermey olduq pencereden, ondan soñ o pencereniñ yanında ateş de yaqtılar da, buları nasıl, işte, tütünden bular İşte, nasıl deyim, boğulsınlar tügül, amma ep bir de böyle diskomfort neme, işte, onda bir hopqa tapıp nemetip, qızlar, oğlanlar öyle Ediye hanım, siz bu qadar çoq şeylerni körgen, keçken, bilgensiñiz, tecribeñiz de bar omuzlarıñıznıñ artında. Bu tecribege tayanaraq, bugün de bugün areketlerimizni ve yapılacaq şeylerimizni yolunı çize bilesiñizmi? Sizce bugün areketlerimiz neden ibaret olması kerek, bu tecribege baqsaq? No, inşallah, areket öyle de devam eti, balam. Aslında milliy areketimiz bugün barmı qıyaslasaq? Elbette de, milliy areket, ya biz sağ, çoq şükür, biz çapayıq. Ve capke tap, Özü köyünden çap geliğar. Ana, em milliy areketçiler hasta soylarına varıyıq, mahkemeye varıyıq. Ebet, deyim da gene de, er kün varamayıq. Ne içün deseñiz, endi biz bayağı yaşında, sağlığımız yoq degen kibi. Mına, Şevqapte konsul daa gelamasa, ana, ATR çıqay, episi selâm etiler. Aleyküm selâm. Bizim Liderimize, Mustafa ağaña, Refat ağaña ve bütün Meclis azalarına. Ve ATR kanalımız var, çoq şükür, bütün er şeyi sizden baqayıq gece-gündüz, bileyik diyen kibi. Ana, lafımız tek o, ne var, ne yoq. Mına, eger telefon açsañız, selâm etiñiz. Alla sağlıqlarını versin, tek deyim da, bekleyik Vetanda, tez vaqıtte, em da bütün hartlar da daa biz da köreyik, Vetan toylarımızı, liderler, liderlerimizi Qırımda köreyik diye, çoq şükür, gene de Meclis çalışıy, inşalla çalışacaq, daa Meclisimiz da Vetana qaytıp yardım etecek halqımıza. Halqımız da bu şeyleri körip daa birlik olur. Ebet, Naz deyim, ne qadar evi temizleseñ, bir qaç künden soñ başlasañ etmeye, tozu oluy, çöplügi çıqay. Halqnıñ içinde de bar öyle çöplük adamlar deyim, ne deyim, naz deyim. Amma ep bir de o bizim halqımız. Onıñ qanında, ananıñ sütünden Qırım tatar olğanı ve ille evde qartanası, qartbabası bir vaqıtte, naz deyim, bu qıyınçılıqlardan keçtiler, ille eşittiler oları. A halqımız ne qadar yoq etseler de, ne qadar istemeseler de, ebet, 44-te endi temizlediler. Vetanımızı, olar o qadar sevinip nemetip Qırım Rossiyanıñ oldı diye, a halqımız 89-da işte, ondan ögne tap 67-de oldı bu ukaz, halq gelmeye başladı, bir şeye baqmayıp, o qadar çekişip, o O qadar şeyler kördi bizim halq, amma Vetandan qaytmadılar. Bilesiñizmi, men 95 senesiniñ balasım ve bu endi sovet devri endi yıqıldı, sovet ükümdarlığı, endi Ukrainada doğulğan işte balalar, sen de, men de. Ve şu siziñ aytqanlarıñızdan, siziñ sözleriñizden, ana-babamnıñ, rametli qartana-qartbabamnıñ, dedelerniñ ağzından eşitken, bilgen edim. Ve bu vaqıt içersinde sürgünlikten soñ sovet devriniñ ükümdarlığınıñ yıqılmasına 60 yıl, ğaliba, altmıştan bir qaç yıl ziyade vaqıt aldı. Bugün bizim o qadar vaqıtımız yoq. Elbette de, bizim vaqıtımız yoq, deyim de, Vaqıtımız yoq, ne bizler de yapmalımız? isteyik körmeye, deyim. Ana, sovet ükümeti yıqıldı, inşalla, inşalla, bu Putinniñ sisteması da yoq olur, inşalla, bize de Biz yardım pekleyik bütün tış ükümetlerden de. Ne içün desen, sovet vaqtında eger bir şey bildireyik diye, onıñ içün mahkemelere qoyaylardı işte. Mustafa ağam o qadar açlıq tutaydı, çıqaydı, bir yıl, bir buçuq yıl olmaydı, gene de oturtıylardı. Çıqsa da, domaşniy nadzor deyler işte, nasıl, böyle Kelip onı saat doquzda evde olmaq kerekti o. Mına, militsiya o vaqıtta kelip teşkeriydi, Mustafa evdemi, yoqmı degen kibi. Çoq şeyler oldı degen kibi. Amma bizim halqımız yoq olmadı, çoq şükür. Vatana qaytıp keldi. Yahşı-yaman er şey, mına 25 yılda şaşacasıñ, ne qadar şeyler tiklendi. Bütün, er taraftan, em yazıcılarımız, em teatrımız, em Milliy mektepler, sınıflar, milliy mektepler, ya o episi böyle yengil olmadı. Ep şey adamlar birlik olıp, mitingler yaptı, varıp işte tap Verhovnıy Radaya çıqıp taşlar atıldı, netildi, o özü olmadı. O vaqıtte Ukraina da bize pek qucağını açmadı. Amma, inşalla, endi qaytıp kelse añlar Ukraina da, Ukraina halqı da añlar. Endi biz neme, mına, Kiyevde geziyik, Asan ağanıñ başında taqyesi bar, endi soraylar, neradan keldiñiz diye, bir şey sorasaq, netsek. Amma bizim halqımız, mına, feniks quşu kibi, Nasıl küllerden yanay, yıqılıy, yoqalıy da gene de ondan soñ tikleniy. Bizim halqımız öyle halq. Ne qadar yıqılsa, netse o Vetan dey, o Vetan toprağına yapışıy da, o topraq bize quvet veriy, sağlıq veriy, inşalla sabır da verir, bizim öyle ateş. Erkeklerimiz var, er adamlarımız var, qadınlarımız, hanımlarımız da maşşallaları var. Qadınlarımız bu soñki vaqıtları maşşalla dep aytıla. Çoq sağ olsunlar. Er vaqıtta da maşşallaları var. Ne içün deseñiz, men birinci kere kelgendim mına, birinci zahvat o vaqıtta Zalesskiyde olğandı da, tamam sergi açılğandı, qırımtatar ressamlarınıñ sergisi, men o vaqıtta kelgendim. Qar yağay, İ qızçıqlar, yaş-yaş qızlar, bile manikürnen oğlanlar, qartlar da duruydı zahvata. Men bile baqtım, ah, qızçıqlar, siz biliysiz, niye siz, niye siz bunda duruysız? Amma çoq şükür, qızlarımız da, yigitlerimiz de, qartlarımız da bunıñ dibinden çıqtılar. Çoq şükür, bugün Çoq evler yapıldı. Evet, doğru aytasız. Çoq sağ oluñız. Ve soñ olaraq biz endi subetimizni yekünlemek mecburiyetindemiz, vaqıt sıñırlı olğanı sebebinden. Bugün çoqusı yerlerde, o tek qırımtatarlar sırasında degil, bir çoq diger devletlerde, milliy milletlerde milliy ğaye aqqında subetler yürsetile. Bizim milliy ğayemiz neden ibaret? Bizim milliy ğayemiz, baqıñız, bir vaqıtte han tökmeyik dedik. Em tökülmedi han. Bizleri köteklediler, bizleri, işte, sovet vaqtında da o qadar miting, Bizim qanımız töküldi de, biz qan tökülmedik. Da, biz tökmedik qan. Bizim yoq oldı halqımız bu sürgünlikte o qadar açlıqtan, hastalıqtan. O qadar bizim biz qardaşlarımızı, bala-çağamızı coyduq. Daa biz asım çareleri yoqtı, o qadar ölümler vardı, varıp gömmeye ve ya da tekaran topraq atsalar, oları şakallar çıqarırlardı, ya bir şey eteylerdi. O qadar şeyler köçirdi halqımız, amma Biz qan tökmedik bir vaqıt, em tökmek inşalla, er şey yahşı olur, bütün dünya da bize qol tutar, istegimiz yerine kelir inşalla. Як кажуть, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, тому я навіть не можу уявити, наскільки сильний кримськотатарський народ. І inşalla, kerçekten kelecekte er şey çoq güzel olacaq. Biz ep birlikte öyle mustaqillik qazanacamız ve Ep birlikte olacamız. Ve, elbette ki, biz, men er daim biz, Lidanen endi programmanıñ başında subetimizni yürsetmekten başlamazdan evel er daim bir sual bere edik, endi soñuna qaldırdım, Vatan siz içün nedir? Vetan yaşlıqtan, ta balalıqtan rahmetli anam, babam, babam gitara çalaydı, anam da yırlaydı, biz Urala tüştük. O yırlardan İşte, elbette de, anam, işte, sütünden degen kibi ki, epimize, biz altı baladıq, men eñ soñki bala doğdım Uralda. Ağalarıma, ağalarım, ağam yırlaydım, talbağam. O yırlarda anam söyleydi, qardaşları Dayımgiler dügünlere varıy ekenler de, işte, gece qaytanda yırlayıp qaytıylar eken. O, 30 köyüniñ dağı-taşı yırlay eken. Şıñğır, şıñğır yel, ağalarım yırlayan yırları eşitiydik evde oturıp diye büle östük biz. Ebette de, o yırlar tek Qırım içün, tek Vetan içün, tek Vetan sevgisi, balam, biz körmek bekim Vetanı, amma bu ükümet yoq olur, inşallah sizler körürsüz diye, işte ana-babalarımız öyle deylerdi. Çoq halqımız qaldı sürgünlikte, Özbekistanda, Uralda, işte başqa yerlerde degen kibi, Allanıñ rahmetinde olsunlar, Vetanı körmediler, amma biz Vetana bastıq, inşallah. Bu topraq bizimki, Vetan bizimki, pek güzel yırlar yırlaylar bizim artistler, bizim balalarımız o bayraqları köterip çıqanda yüregiñ titriy, o qadar güzel halqımız bar, aqıllı, işkir, dülber, İnşalla er şey yahşı olur. Çoq sağ oluñız, bir çoq sıfatlarıñ şimdi Saylap sıralap keçtiñiz, men episiniñ altına bir imzamnı qoşayım da. Çoq sağ oluñız bizlerge kelgeniñiz içün, studiyamızğa teşrif buyurğanıñız içün. Sağ oluñız, siz de iliklerde körüşeyik, balam. Tez vaqıtta Vetanda körüşeyik. Sağlıqnen qalıñız, halqım, sevgili halqım. Bizim studiyamızda Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Ediye hanım Muraddasilova edi. Küçük bir teneffüsten soñra Uyan halqım uyan programması devam etecek. Bizden ayrılmañız.